jewe ndemera ndirya ndimara kugira ntihagire uwumenya ko ndiko ndakoresha digitalization ya gestion y'igitoro. Ndirya ndimara ndayishira ngaha. N'ubu rero igitoro rero nuko candigira mu bindi bikorwa ngo ndahejeje bashagwa ndatsinze ruraye. Reka ahubwo wamenga ni hamuvuze utubu rero ndabahaye inzira y'ubusuma. Muri gihe mubona bijya biduga vyenza bihagarara mwibarabara bose bafise amastock ubu kumwe bagira amastock y'amadevise ubu niko bafise amastock y'igitoro. Jewe genda mu nkontorore none ko station zose ziri arejise nta station nimwe ironka igitoro idakoresheje application. Reka turabere igitoro cyasohotse ingene kingana ntituraheza ibiharuro muganda kubwira rapport preliminaire urashaka kumbwira manka de 19 millions de litres y'igitoro, manka de 12 millions de litres ya essence, 19 millions de litres z'amazutu. Mbwira ivyo bintu mwabisigurira no kuvuga ki cyaciye mu magendo kiranka guca muri igitoro pass.